Dobra, po drugiej stronie lustra. No czym ja? Rozumiecie się bez słów. No bo my są półjajowe rodzeństwo. Tak. Dzięki za Lussa. A wiecie jak to jest z bliźniakami, że jak jednego mu coś robią, to drugiego boli. Nie, tak bracia mroczki mają. Tak. Jak jeden zagrał w M jak miłość, to drugi też. Bracia pierdolec też tak mają. No, oba są znienawidzeni. Jak jednemu świecisz latarką, drugi ma mroczki przed oczami, dokładnie. Hey, let me out of here. A wiecie, a nie, dobra, bo to tak jakby tutaj się dzieje dużo, to nie będę o tym teraz What a gadać. pleasant surprise. Welcome back. You again? How are No you jakbym grał w here? jedynkę, to I pewnie could bym ask babę you the kojarzył. same question. O nie, Alfred, mam Regardless, nadzieję, it's że nice to to tak see nie a działa. familiar face. LOL. Even if that face has Polok mi some musi wtedy thought. wyrosnąć. You look tired, detective. I can help you get back in shape. Co to za motywy jakieś zwyrolskie? Just like before. Dobra, tu mogę się ulepszyć. Mogę sobie mózg ulepszyć. Fajnie. O, i to jest dobre. Na przykład co? Walka. Jak ile tu tego jest? To jest jak RPG normalnie. Zmniejsz wahanie celownika. A, to takie gówno. Zdrowie. Zwiększy maksymalną wartość wskaźnika zdrowia za 1500. Nie stać mnie. Wysportowanie. Maksymalne wskaźnik. To mnie stać. Leczenie. Skróć więcej zdrowia. Nie stać mnie. Skradanie się. To jest gówno warte. Ej, wszystko jest za 1500, a ja mam 1400. Nie, to jest za 1000. Ale to nie warto. To ja dozbieram sobie. A mogę ją kliknąć? I don't understand. Nie, ja spojrzałam w dół, bo odpisuję na wiadomość. Nie, że sprawdzam, czy mi pulok urósł. This isn't Beacon. Na pewności, tak. This is No Union. to mogłabym się pomacać spokojnie. It all seems familiar to me. These walls, that chair. A chwilę, lewą ręką się piło. For me, it's as if nothing Ale has czemu tak changed at gadali w all. tym? Tym O, powiem. właśnie Kingsmanów miałam polecić. Super mi się oglądało. Tak, w Projekt Lady mówili, że jak jest przyjęcie na stojąco, No, to pijesz lewą ręką. ale tu nie ma na stojąco. No właśnie tak się zorientowałam. Ale już było za późno. Co robiło? Żadło. Zapisz. Nie. Ej nie, bo teraz ja wyjdę na taką spierdoloną. My z Mikołajem razem oglądamy Projekt Lady, żeby nie było, że ja sama. Nie, no ja, tak mi się bardzo spodobało. Tak. Czekajcie. O, to dziecka moje są. Kidman, you there? Always. You wouldn't have told me about Lily if your damn machine didn't go on the fritz. I would have spent the rest of my life mourning her and you wouldn't have cared. I cared, but I couldn't say anything. They would have killed me. I'm not sure I believe you. Why would I lie No about babie that? to bym nie To wierzył, tak z manipulate me. zasady. To get me to Cześć, perform like stodoła. a good little soldier. You've lied to me before. Our whole friendship was built on a lie. Okay, I get it. And I don't blame you for feeling that way. You'll never know how I feel until you've lost your family. Czy pamiętam I cię? never had a family to lose. Nie wiem, ale jak dasz suba, to może sobie coś zacznę przypominać. Treated me like a burden instead of a daughter. Zainwestowałem w PC tam. Better to have loved Ile and musisz jeszcze lost. zainwestować w parę rzeczy. Is that what you're saying? I sub to jest jedna z nich. Tak. At least you had people who cared about you. Point taken. Dobra. O! A, i jak się to obejrzy, to się dostaje jakieś rzeczy fajne. Zielony żel. Drugi sezon Watachy, ja nawet pierwszego nie widziałem. Zawsze zadziwiają ludzie pytający, no mnie trochę też. Ej, Niklaus, pamiętasz mnie? Ja bez suba i pamiętasz. Kurde. Czy to coś oznacza? Ja wiem, że to oznacza na pewno jedno. Musisz dać suba. Dobra, wracamy do obrzydliwego świata. Ała, z potworami.
No, jak z Islandii wracałam, to mogłam się ciebie zapytać, czy mnie pamiętasz. A ty byś powiedział nie i byś się odwrócił i byś poszedł. Tak Dam by suba było. po wypłacie. No dobra, no. Robimy screeny. Głos dziewczynki, ale łysy gadał. Okay. Let's see if I can find this signal he mentioned. Jak będziesz cierpliwy, to dam suba, ale jak ja się mogę? No to dobra, to ja jestem cierpliwy. Dawaj suba. Looks pretty far away, but it's the only lead I've got. To ja kurde stawiam, że to nie jest Lili akurat i no jakieś będzie potwór pewnie. Dobra, ale ja nie chcę tego. No jak? A co ty chcesz robić? Ja chcę inną rzecz. Gościu gadał, że tu gdzieś jest, o właśnie, transporter i jest kusza przy nim. O, okej. A pistola mamy już nabojów trochę. O, Ja mam wrażenie, że te trzęsienia co są, no. to tej dziewczynce mózg się rozpada i świadomość i jak... Ale jest też coś takiego, że ta maszyna się psuje. Albo ta maszyna się No. psuje i... No ale jakby No to się jest... świat rozpada, no. Tak. To był taki motyw, znaczy no nieraz już był taki motyw. Ciekawe, czy z tej szpary wyjdą jakieś potwory. Co tym razem? What in the hell? If it keeps breaking What? apart like this, there won't be any union Lol. to search. I gotta try to find that signal. Powiem wam, no nieźle. Podupcyło wszystko. Zaś koniec świata, dokładnie. Czekajcie, bo tu gdzieś? Nie. To jest w ogóle inne miejsce całkiem niż Ale- ten karabin był. No tak. Ja myślałem, że to jest tam. A tam Ej, coś, tam coś leży. leży pełno rzeczy. Tu coś wyskoczy, na 100% tak będzie. Chyba Weź cię. lepiej się skradaj. Zawrzyj się. Sam się zawrzyj. O kur... Chuju. Nie mów Nie. brzydko. Już film zdemonetyzowany na 100. Przepraszam. To było ciulu, tylko to brzmi inaczej. Po śląsku można by, algorytm nie wykrywa. Why? Nie, a ci Ale mi zajebał. zajebał lepę. No kurwa, weź idź. Ej, Toporek jest spoko. toporek jest bardzo spoko. Ah, Miałam się przeprowadzić, ale uznaliśmy, że się fajnie mieszka razem. no, zostajemy tu. Ja i tak nie planowałem żadnej baby brać pod dach, bo kurwa baba Bo- to chopa wykończy, tak. to, a siostra to prawie jak nie baba. No i typowa nie baba. No. Poza E. granicą. No, Mikołaj, czy to wygląda jak Islandia? Mikołaj się przeprowadził na Islandię No. i tak naprawdę żartowaliśmy, że... Kurwa, ale Ej. jaja. No bij go, kurwa! Czemu tak słabo teraz? Nie. O, ciul. Ładnie. Stodoła, ja już wróciłam z Islandii tydzień temu. Tak, i tyle. I będę w Polsce przez 10 miesięcy. Jeszcze raz. Muszę tam iść, muszę zebrać te rzeczy fajne. Nóż się nadaje do zachodzenia od tylca. Czym się kocik? Dobranoc, grzechu. Kocik to brzmi jakbym to nie, to czym się grzechu? No, teoretycznie mogłabym gotować, bo pracuję jako kucharz, no tak to określę. A on tam jest ten chopek. Nie, to jest... Ej, on targa, patrz, Tak. kadubek. No prawie kadłubek to by był, jakby nie miał rączek. Wincenty kadubek. Ej, a możesz go na przykład z tyłu zabić? Czekaj. Będzie? O kurwa. To się wykształcili, habilitowali. O nie, i się ich teraz zleci w ciul tutaj. Ale czemu? No a, bo ja nie wziąłem tego. Nie. Gdzie ona jest? No, ja jestem drugim szefem kuchni w restauracji hotelowej. O, tak można O, powiedzieć. Kamil, dzięki za hosta. Kamil, czy ty w to grałeś? Bardzo ogółem fajna gra. Ej, a ten wstał? Nie, mógłbym mu teraz łeb odstrzelić jej, nie? No. A nie wiem, czy w sumie, może nie warto. Nie, bo ale- ten chyba, on mnie tu ale- zawsze zajdzie, jak ja to podniosę.
To dawaj to najpierw. Ciekawe czy teraz już. Nie, jeszcze nie. Cześć, Jabba! Siema Jabba. Those things are piling corpses up here. But why? Kurde, Kamil, wydupcyło mi neta i mi przerwało ciąg subów. Ktoś musi teraz go zacząć na nowo, jakiś odważny człowiek. Raf, bo to trochę tak jest. Co Ale tylko tutaj? trochę. Ja dla innych lubię gotować, jakby tam, jak ktoś mnie poprosi, to ja lubię coś tam ugotować komuś. Co to jest? Proch, a, dobra. Sobie mógłbym się wrócić i sobie narobić nabojów. A masz ten? Co? To wszystko z tej górki? Chyba. To zostaw faceta, na chuj ci facet. Przepraszam. Co? Nie, nic. Na facecie. A, kurde, to... Nie wiem, no to nie myj, albo niech on myje. Przecież jest teraz równouprawnienie, nie? Tak, jest. Kupił mi PC-ta, zostanę. A A, nie, to ja... jasne. To... To też bym myła Gary. O, jak ładnie przeskoczył. Polej. Co mam lać? Żadnej wódki. O, idziemy do kryjówki Onila i sobie zrobimy zaraz super nabojów dużo. Kurde, to skręcanie jest takie lamerskie. Onil jeszcze żyje? A, jeszcze żyje. Gdzie to się robiło? Tutaj. Tworzenie. Naboje. Wow, aż 3 naboje mogę sobie stworzyć. No dobra, 3 naboje zawsze coś. Pewnie, że przywiozłam stodoła, ja zawsze przywożę. Ja przywiozłam alkoholu bardzo dużo w tym roku. Są drogie rzeczy. A nie, mogę sobie kupić. Ale Potrzebny czas Czas przeładowania, przeładowania. a pojemność magazynka, a to nie, a szybkoszczelność? Nie stać mnie, to mnie nie to stać. weź ten czas przeładowania. Dobra. Suszoną rybę też przywiozłam. Są limity, ale ja ładnie porozmawiałam z panem. I ja też część alkoholu jakby kupiłam przed wejściem na samolot i schowałam jakby w głównym bagażu, tym rejestrowanym. A to, że mi na lotnisku we Wrocławiu rozkradli pół bagażu, bo rozwalona paczka była, to już inna sprawa. No burdel ogółem, kurde. No. Dobra, nie chcę namieszać głosu dziewczynki, ja chcę iść... Nie włączyłem tego moda. Ja chcę iść tutaj. A, to mam to zaznaczone. To jest tam. Tam ich pewnie będzie tyle, że mi zacznie starczy nabojów. Mam 18. Ja jeszcze tu zobaczę, tu się coś świeci. To Ale lampa. weź się schowaj w ten. Co? W krzaki? No, lepiej. O! Morduj. Wyłącz lampkę. To się w ogóle nie brzydzi ich dotykać, jakby byli jacyś No. tacy ludzie jakąś zarazą zarażeni. Ja bym się na przykład bał, że jak ich dotknę, to mi się coś stanie. A on to ma w dupie. Uważaj. A Ej, to możesz mogę- rozwalać. O. No i fantastycznie. Dawaj, kurde. Bezpiecznik. Niestety nie czegoś naprawy komponent do tworzenia przydatnych przedmiotów. Okej. Zbadaj. A tam dziecko. O! Drona wyciągnął. A nie drona. Tak to wyglądało. Tu jakieś sury. Dobra, kurde, nie teraz. W głosie dziewczynki. Niknak. Coś tam niedaleko. O, ciupaga. Możesz przeszukać jeszcze najpierw ten kosz. No. Na oddziale z gangreną. Wow. O kurwa. Szanuję. To się naoglądasz pewnie ciekawych rzeczy. To cię horrory już nie straszą potem. Wydupcyło zaś neta. Ciekawe czy na długo. No coś UPC se robi, eksperymenty. OBS-a rozłączyło. Dobra, dam im znać. Ale mnie to ucho boli. Dobra, co mamy tutaj?
Kurde, wybrali se... No w sumie większość ludzi nie streamuje jednak, ale to jeszcze nie jest powód. Metalowa rurka. Kawałek stałej rury jest pokrytą rdzem, nie nadaje się na pałkę. Poza tym masz broń palną. Wow, no, dzięki za tipa. Tu jest roślinka jeszcze. Idzie tak skoczyć? Idzie. Super sprawa. O, wróciło chyba. Mhm. Tylko muszę zrobić takie coś. Ale mam ten brzydki kolorniku tutaj. O, idzie chyba. No. Halo? Znaczy za chwilę powinno być. Akurat sobie grę wybrałem. Nie wiem, dajcie znać jak nas będzie słychać. Bo na razie jeszcze nie wiem. Czy się mam... Czy teraz się produkujemy do YouTube'a? Zostawcie łapkę w górę. Widzicie, Tak. oglądając na YouTubie nie macie takiego problemu jak na streamie. Czekajcie, myśmy w kościele... Nie byliśmy w kościele. Nie. To idziemy zobaczyć. Więc pewnie się będą straszne rzeczy działy. Ja podejrzewam, że ktoś będzie ukrzyżowany. To by było takie typowe. Please forgive me for what I've done. No prawie. Please forgive me for what I've done. Please forgive me. Oh my God. No widzisz, Stefan? I know I've sinned, but not Adam, this. już jesteśmy. F5. Proszę, żeby ktoś z czatu napisał F5, jeśli możecie. Ten, kto nas słyszy. Please forgive me for what I've done. Hello? Please forgive me. Are you okay? Forgive me. Please forgive me. Oh God, Dzięki, Jas. please. Please. Tak, żem czuł. To tego się nie spodziewałem. Dzięki, cała reszta. Ej, to co, jakby mu duszę wyssało? Nie mam pojęcia. To się dzieje w głowie dziewczynki, to tu wszystko się może dziać. Dobra scena na powrót, no. Wyssało parę. Cześć, Kasia. Tego się nie spodziewałem Też akurat. nie. Kurde, uciekanko. Kurde. Nie po twarzy. Kurwiorze. Jak on się Nie idzie, zacina w ogóle. nie idzie przeskakiwać tych. Ale mu zajebałem. No. Chyba to odwracanie. Ej, i co, nie masz już tego? Siekiera się skończyła po 2 uderzeniach. Dobranoc, stodoła. Dzięki, Kasia, też go tam wycałuj ode mnie. Siema Kasia. Dobra, to nie wyszło. Nie wiem, czy tam jest sens wchodzić. Zaraz, gdzie ja tu jestem? Ale tam pewnie Zaś będzie... tu! Tam pewnie będzie coś fajnego. Ale ta broń jest tu taka, nie wiem, czy oni są tacy mocni, czy ta broń jest taka sprawa, słaba. Dobra, jeszcze jedno podejście do tamtego toporka. Ale to ten toporek wychodzi na to, że on się rozwala po jednym uderzeniu. To jest bez sensu w ogóle. To było nie, tam jest. Tutaj. A tu jeszcze można przeszukać Hasię. Hasio Sznupek. Nie, proch chyba był. Był proch. A toporek nie wylatuje z ręki. Nie, wydaje mi się, że on nie wylatuje, bo jak miałeś ten drugi toporek, to był napis, że pełny. Aha. Czyli jakby ja rozumiem, że on uległ jakiemuś zniszczeniu. No i jest taka option. Nie ma, gdzie on tu był. Ej, nie ma nie go. ma go. A nie ma też tego... Lel. Aha, czyli tu tak jakby tego. Co ty dzisiaj robisz z tym streamem? Co ja robię? Ja nic nie robię. Czyli tu już się nic nie da zrobić. Dzisiaj po prostu mamy lekcję cierpliwości. UPC robi sobie jakieś konserwacje, bo im się zawsze wydaje, że w nocy to nikt nie używa internetu do niczego ważnego. I jak zabiorą go, Ej, coś to pominąłeś, leżało na ziemi. wybrałem już gierę, ale Dogmit, nie, jak tak to napiszesz, to jak ja to mam zapamiętać? Wyślij mi to na prywatną wiadomość albo na szept.
No i teraz mamy kurde 23 naboje. To i tak jest gówno, ale... Mogłem skopa otworzyć. Co tu się dzieje? Coś tu jest fajne. Proszek dymny. I Anna dymna jeszcze powinna Cześć, być. Iskor. Siemaliczko. W dzień też by konserwacji No, nie kiedyś robię. jednak te konserwacje muszą robić. To niech nie robią jak ja streamuję w każdym razie. O. To się przyda ogółem. Co może być tu? A! Nic! Lel, to fajne. Ja się właśnie w grach zastanawiam, po co jest coś takiego, że na przykład dają wam jakąś do przeszukania coś, a tam nic nie ma. Czy wątroby jeszcze działają? A czemu mają nie działać? Co, my pili? Coś, czy co? Bez przesady. To już drugi bezpiecznik, chociaż nie pamiętam, gdzie był ten pierwszy. O! To wygląda mega bezpiecznie. Idziemy. Ja zamykam oczy chyba. Weź tam, a można... I don't understand the word, but it doesn't matter. The only word now is kurwa. So you know quite a lot. Czekajcie, co się teraz wydarzy? Mogę się popatrzeć na dół, aby? Mogę. Tam grają w gry komunistyczne. To jest jakaś serwerownia. Serwerownia wykopu. Przytrzymaj iść do zbrojowni szpiku. Do zbrojowni szpika tego z nosa. This computer's not working. Nie, wyobraziłam to sobie. Co to jest? What the? Ej, o co Aha. chodzi? Jeszcze raz. Ej, czyli co, będziemy... Lel. Nie czaję. Aha, i mogę sobie stąd zabrać amunicję? Lol, coś za bogato. To jest podejrzana sprawa. Ewidentnie. Ej, ale weźcie koledzy zagraniczne, nie wciskajcie, że tu jakieś Poloki siedzą. No, proszę nas nie obrażać. Potem pomyśli, to że człowiek tam raz czy dwa powie kurwa, to jeszcze nie róbcie z niego Poloka. Dobra, Mikołaj, coś tu wyskoczy. No a Daria, od tego jest ta gra, no to tak jakby No się... wiem, ale to weź się przygotuj z pistoletem, a nie idziesz i biegniesz, jakbyś był super pewien siebie. No bo jak tak biegam, to się nie stresuję. O, patrz, to No, tak to- wygląda dobrze. I do tak. kieszeni. I to jest pewnie jakaś walka z bossem na 100%. A Możesz coś tu kraftować? z Cheetosem. No nie wiem, mogę przy stole i no. Cheetosy są niedobre. Co to są, kurde, Mobius? Znaczy to wiem, co to jest. Mobius. To Niemcy tutaj, no. Trochę tak. No wszystko inno, nie Poloki. O! Pielęgniara. Wyłącz latarkę. A oni w ogóle widzą to światło? Tyle No tak. właśnie, ej, a przetestujmy to tutaj. A nie, bo nie jest zapisane. Ja bym zaklupał od tyłu. Ej, ale to ta gra jest fest duża taka, znaczy się wydaje, że włazicie do domu No. i jest jakiś dekiel w podłodze i nagle włazicie, kurde, do Coś podziemnego... leży na ziemi, coś leży na ziemi po Czekaj, prawej. pomału. I teraz nie wiem, czy ona się planuje odwrócić Nie, na czekaj, przykład? coś skrzypi, Mikołaj. Wychyl się trochę. Kurde, jak się ścina momentami. Jeszcze trochę. O, obracaj się. Karwasz, barabasz. Ona ma nóż jak coś. Oni widzą światła, tak? No spoko. Ej, wydaje dźwięk... Sorry. O! Weź się. A, i ona jest połamana. Ona jest na jednego hita. No ale ona może jednym hitem zabić potwora. No to spoko. Lel.
coś zaraz wylezie, bo tam skrzypi coś bardzo. Tutaj na ziemi coś leżało. No, gdzieś... A nie odbiło się światło? Nie wiem, może, ale to tak dziwnie by się odbijało w kamieniu. No, chyba się odbiło po prostu światło. Coś nie będzie? Nie. W ogóle ta walka tym nożem, co on to wyprawia? Ej, serio, masz czemu ten iść. Mobius sobie wziął za logo coś, co wygląda jak komusza gwiazda czerwona? No, bo ja ci mówię, że to chodzi o to, że... To jest komusza organizacja. Tak, dokładnie. I że oni przejmują świat i tak dalej, na A 100%. chodzi o to finalnie, żeby Lenina wskrzesić. Halo? Są tu potwory? Na pewno. Stresuje mnie trochę ta gra, jak teraz jesteśmy w takich pomieszczeniach. No to dobrze, ona powinna stresować. Zaklupali kogoś. Metalowa rura, no i nie przeczytałam, do czego to było. Do tańczenia. Chyba dla ciebie. No chyba ja. I jeszcze ten. No, może nas nawiedzieć duch bolszewizmu za niedługo. Jak przyjdzie z grubym donatem albo ze subem, to niech przyłazi. Kurde, dużo tych rzeczy dają. Tu mnie coś capnie pewnie. Na 100%. O! No podchodź, podchodź. Ale on pewnie nie będzie na hita. No, może widzenie. Albo może. Był. Ej, a stream pokazuje odpalony tak jakby nie przestało liczyć. To w sumie spoko. Dobra, Dogmit, spoko, po streamie tam ci kupię i ci wyślę klucz i będziesz się cieszył. Dobra, Mobius, Bolsius, nie. Czym się kojarzy Bolsius? To jest firma, a znicze robi Bolsius. I ten. I świeczki takie w ogóle do domu, takie zapachowe i No. różne. No z ukrycia właśnie nie wszyscy na hita, No nie, bo... bo ta piguła była na 2. O kurwa, co to jest jakieś... Kurzyć nie można. Tu się... A tu nie będzie się te bezpieczniki właśnie dawało? Zepsute skrzynki z bezpiecznikami. Człowiek małpa tu grasuje. Grasował. To pewnie nie będzie szło. O kurwa. Dopasowania do czerwonej. LS i RS. Ale ja w ogóle Pokaż. nie widzę, że czekaj. To się zmienia. Ej, są bliżej zsynchronizowane. Siema DJ Jacob. Ale mimo wszystko... trochę Musisz tego- jakby... O, no. I teraz... O! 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 Dokładnie. A kurwa! I tu powinien za karę potwór wyskoczyć, że mi się udało. I tak pewnie będzie. Na 100%, bo są ślady stóp. Ja gram na tym. Ja gram na poziomie drugim. On, Mikołaj... O, już jesteśmy full? Z ammo? No! No. LOL! Ja mogę wziąć 27 nabojów i no. To co to jest za strzelanie? To jest nic. Tu jest... O kurwa. Tu jakieś skrzynki z CS-a. Online. Ulala. I pewnie jeden nabój do tego będzie. Nice. I'll take it. A gdzie on to trzymie? Niby. No ja mam 3 naboje. Pewnie leżą tam obok tego typa. Ale to ja bym raczej z tym łaził. A tu kurde bele. Mówię, Nawet do wejdziemy Evil na jakiegoś Within bossa. wdupili skrzynki. Ja już pewnie nie mam placu prawie, to jeszcze mogę. O! Dobrze. Jeszcze tamte naboje masz. Ale ich nie idzie wziąć. No może teraz? A nie, już No nie nie. idzie. Dobra. Czyli tu nic. To się trzeba wracać. A teraz ma tą pompę na plecach, a wcześniej jej nie miał.
ogóle to bez sensu jest, że on te drzwi otwiera tak z buta, jak one są takie łatwe do otwarcia. Ale to... Mikołaj, Dobra. Już, jeszcze? czemu się drze? Ojej. Przepraszam. Teraz mogę się wrócić i naboje wziąć. No ja bym tak zrobiła. Ja 2 razy jak klikam, to tak się otwierają, a raz to normalnie. O. A, jak się na sprincie wbiegam, to sam otwiera z buta. Bier gluta. Ła. Aha. I jeszcze pewnie będzie tak, że jak ja się będę wracał, to ja wyszczelę prawie wszystko to, co mi się udało Na zdobyć, bo 100%. nowi wrogowie przyjdą. Jak się nazywa inne potworki? Poważnie? No? No dobra. Ej, ale to teraz mega The Last of Us przypomina. On w ogóle identycznie chodzi jak tam postać w tej grze. Nie wiem, dla mnie to ta gra to jest zlepek kilku gier i jakichś uniwersów i tyle, nic oryginalnego. No to fakt. Ale znaczy w horrorach to w ogóle ciężko, żeby coś No oryginalnego tak, no bo zrobić. jakby... Ja też. Weź lepiej tą pompę, zobaczymy jak strzela. To jest olbrzym. Aż mi się z CS-em skojarzyło, jak się wkurzałam. Może się kutasiarz nie pokatuje. Może mu ciężko w rączkę. Czyli nie wiem, gdzie jest ten drugi. Tam. Dobra, zobaczę co oni będą... O, wyciąga. Zobaczę co oni będą robili. 3 naboje bym oszczędzał. Kurde. Mam 6 naboi. Ale w sumie do pistoleta mam więcej, wezmę pistolet. Potem sobie pokraftuję Ja się dodatki. założę, że ten wysoki będzie jakiś trudniejszy, bo jego chyba jeszcze nie widzieliśmy. I jak tamten pójdzie, to bym tego... O! No, I jak ten by się odwrócił... to weź go po cichu zabij, a na tamtego No. zobaczymy. No. Znaczy spróbuję, nie wiem czy jak się odwróci, to go dogonię. No kurwa, może być ciężko. Nie odwracaj się, proszacie. Oj nie, ten drugi biegnie. On jest wystraszony. A! No i zanim on weźmie jakąś broń, to mija 1 000 000 lat, to jest denerwujące. No. W sumie co się z tego żelu robi? Nie wiem, oni tam pisali coś na początku, że można coś z tego żelu zrobić. Ej, strzelanie by było fajnie, chyba faktycznie łatwiejsze na myszce i klawiaturze, ale mi się całokształt wydaje... Lol, a to co? No jakaś... O! Lel. Do otwierania szafek w gabinecie siostry Tatiany. Lubrykant. Ja Kaśka. pierdolę. Fu. Idzie przeskoczyć tak przez szafkę? Nie. A co mogę rozwalić? A, do ulepszenia postaci. postaci. Aha, dobra. Ej, ale my tego glutu mamy już ten, Dużo, całkiem spoko. 4000, no. To może możemy się ulepszyć. No, zobaczymy. No to jest ten, pewnie ten śluz ze ślimaka. Na ładną skórę i te sprawy. Wyciąg z fiuta, ja Oj. pierdolę. Czy tu coś idzie jeszcze? Aha, tu wyłażę stąd. Dobra, to tyle. To wyłazimy. Kaśka, ale ja wcześniej pomyślałam to samo, tylko nie chciałam mówić takich rzeczy, bo potem wychodzę na tą złą. O, drzewo. Trochę jak z Minas Tirith. Idziemy do światełka, a ponoć, żeby nie iść. Siema, doktor. Kaśka, w ogóle weź daj suba. O! I to jest No. słuszna koncepcja. Aha, ja muszę zaś wejść do kompa?
Dobra, i teraz możemy iść... A nie! A, ten bezrobotna. Kurde. 10 zł. Daria też jest bezrobotna. No, co prawda, to prawda. Ja też jestem bezrobotny, bo to przecież nie jest praca, tylko zabawa, jak każdy wie. Tu tak naprawdę wszyscy są w jakiejś części bezrobotni. Ej, a ja mam taką propozycję. Lol? Czekaj, zapadła się ten? Podłoga? Nie, leżało tu ciało i znikło. Aha. No to pewnie nas zaatakuje i to jakiś chory pojeb. O fuj. A to... Ale no! No Weno. Dobra. Ja mam w ogóle taką propozycję dla kogoś, żebyśmy zbadali, czy jeszcze... Kto mnie tu widzi? ten... Żeby ktoś z was sprawdził, czy te suby za 50% jeszcze działają. Bo jest po 12 Tak. i nie wiadomo, a warto by było wiedzieć. Kasia, nie, ja sobie nie przedłużam rzęs, jakby nie dam nikomu dotknąć moich oczu, także nie ma opcji. Nie zostanę twoim manekinem czy czymś tam. Co tu było? Butelka. Tu jakieś kutasiarze łażą? To nie jest żadna zarzutka, to jest po prostu taka... Bo się no kurde, doktor, dzięki. Moż, bo się gryfny synek. Ej, to jest nawet fajniejsze jak baba, bo jak ci baba powie, że jest gryfny synek, no to ci powie i się masz cieszyć. To ja wolę 50 zł w sumie. Dzięki bardzo, doktor. No, wiecie, po prostu... Warto sprawdzić. Biznesmen. No, biznesmen, jasne. I skoro na przykład ty byś mógł sprawdzić. Ja ci powiem tak. Ktoś... To może zrobić każdy. A jak nie widzicie na przykład tego suba za $2,5, to sprawdźcie, czy ten za 5 wam działa. Albo czy te bitsy idzie kupować dobrze. I skoro sprawdźcie, możesz kupić suba. Kurde, tu jest taki otwarty świat, można powiedzieć trochę. No trochę jest. Mi to w sumie kompletnie nie pasuje do tej gry i ja nie Ale lubię... patrz, niby jest otwarty, a z drugiej strony no trafiasz na ścianę w niczym. No. Ej, nie powiem, walnę ją z tasaka. Szkoda. I co, tasak się rozleciał, no. No. Ale ona też. Dobra, będę mógł sobie fajnie ulepszyć postać, będzie silny, twardy, gotowy, napięty. O. Nie, co ty robisz? Ej, no i... Czy mogę zasobać jednym bitcoinem? Ale proszę bardzo! Czemu nie? Nie krępuj się. Kurde, on by się chciał na wszystko wspiął, tu baba kojfła. A ona nie stanie? Nie, tu chyba nie wstawają tacy Ja nie ufam już niczemu. umarci. Dobra, będziemy mogli sobie zaraz skraftować sporo rzeczy. A tu na pewno ktoś wstanie. Na 100%. To tu jest dużo rzeczy fajne. Z drugiej strony już tak bardzo odeszliśmy od fabuły, że teraz tylko lutujemy. No. Ten wstanie. Też tak myślę. No. O chuj. Mikołaj, drzwi się za nami zamknęły. Wiem. Rip. Coś mi się coś z netem sra. Ale widać co jest na czacie, to dziwne. Dobra, przeczekajmy. Tak. O, dobra, wracam. Dalej UPC. No, podziękujcie UPC za nocne konserwacje. A jak ktoś ma problemy, to szybkie F5 i tyle. I coś teraz nas zaatakuje, jak my podniesiemy te drzwi. O, bezpiecznik. Było blisko, no Władziu, było blisko. Ej, i wiecie na co jeszcze potrzebujemy te suby? Bo dzisiaj byliśmy w Cybermachinie i w Cybermachinie jest 21 różnych shotów. I policzyliśmy, że na te shoty, żeby wypić je wszystkie, potrzeba około 150 zł.
I my chcemy te wszystkie szoty spróbować na jednym posiedzeniu. Tylko ja się wtedy boję, że ja zezgonuję i trzeba mnie będzie wieźć z Katowic do domu. No przecież będziesz spał wtedy u mnie. To trzeba mnie będzie wieźć do mieszkania. No mnie też. No dobra. Przeżyć baryłkę z ropą. Cześć, banan kiszony. A co mi z tego? Aha, że mogę wysadzić te przejście na przykład. Tak. O kurwa. A strzel w to? No ale mi szkoda nabojów, mam 4. No to To- podpali się i wybuchnie, no. No ale I tam tu pewnie będzie coś można jest. przejść. Ale tam można przejść chyba równie dobrze Naokoło. naokoło. No. Siema banan. Więc myślę, że takie inicjatywy dla testów alkoholowych warto wspierać. Tych shotów jest około... Czekaj, tam jest jakieś 10... Później te masz po 6, a ich jest 5, 30... Tych shotów jest około 50. Jest co pić. Jest co pić. Bo nie, źle powiedziałam. 21 jest różnych shotów. Źle powiedziałam. Niedobrze. Nawet więcej chyba jest, bo jest 5 czy 6 tych multiplayerów. Dobrze mówię? No, 5. chyba tak. A te multiplayery są po 5 shotów. Gdzie tu ktoś jest? To jest 5, 25, 21, no 46 ich jest, z tego jeśli dobrze kalkuluję, coś koło 50 w każdym razie. Ale no myślę, że tam by warto pójść, po Wonky One. Chyba że znajdę jakąś nową miejscówkę fajną. Bo tam to sobie też coś pogramy i w ogóle... Szkoda, że w większości jest tylko ten ciulaty Rocket League, którego nie cierpię. Jest... No nie wiem. Podziwiam ludzi, co się dobrze bawią przy Rocket League'u. Mi się ta gra tak nie podoba strasznie. Od pierwszego momentu, kiedy ją zobaczyłem. Niklas idzie na łąki. Nie, ja nie. No, głupi jesteś. Mi się podoba jedna piosenka, to jest Ale nie to widzę nie sensu. chodzi o jedną piosenkę. Ja nie mam czasu, ja mam robotę, ja mam tyle zaległości, kurwa. Kasia, 24 listopad. Kupuj bilet. Głupio, że to znika. Jakie taksówki to zawiozłem za darmo? Co, że nie rozumiem. Ale banan kiszony, ja już w ogóle opracowałam taki plan, że ja zaplanuję przejazd Uberem i po prostu ten Uber podjedzie, w sensie już będzie zakupiony wcześniej, żebym ja nie musiała po pijaku go zamawiać. Kurde, wszystkiego mam za dużo. Czym się struś? Dobranoc, Struś. Jezus, Szczurek, a to nie jest Szczurek oryginalny. Oryginalny Szczurek pisał ciekawsze teksty, kurde. Tak. Narobiło się podszywów i ja jeszcze muszę grę zminimalizować. O! Dobra, tu się ktoś wykopyrtnął. Ale podziwiam jego jakby wytrwałość w tym, żeby numerować prawidłowo swoje konta. Czy tu się będzie dało wejść? Na szczęście nie. Dobra, można by spróbować zrobić ten cel główny wreszcie, ale za chwilę, bo najpierw jeszcze chcę zobaczyć tutaj. Czy Ale tu mi czegoś się nie wydaje, ma. że to się mocno nie kończy. Nie no, tu jest do wzięcia i ja chcę iść skraftować rzeczy. A tu To już a tu nie się są wchodź. jakieś takie... Tu się coś dzieje. Muszę wejść. No i coś nas zaatakuje znowu. Coś z tego łóżka. Ej, sygnał. Nieznany rezonans, zalogowano. Aha. Zaraz. To jest... Dzięki Bartyk za follow. Nie są takie tragiczne. Znaczy ja wolę te takie pierwsze wiadomo, ale... Jakby nadal jest ta energia ta sama, więc... Tam, że... Dobra. Zobaczmy.
Nie, nie próbowałem Alex. I... Nie planuję. Tyle go wszędzie jest, że myślę, że przeżyjecie, jak akurat ja w niego nie będę grał. No, chciałam się wystraszyć. Nie. Glizną, ale nie zadziałało. Blablabla. Chuju! Za to zadziałało. Oj! Kurwa, ja będę miał tutaj sinę za niego. Ja już mam po ostatniej muce twojej. Aż mnie zabolało, jeszcze się w kolano walnęłam. Co to jest? Au. Skierowanie na ocenę psychologiczną. Akurat. A dobra, to czaję, co to jest ta latarnia. To się tak nazywa ten zakład psychiatryczny. No tak. No dobra. What the hell is this doing here? Wszyscy w to grają. No tak, a na przykład w to już gra bardzo mało ludzi. Na premierę grało strasznie dużo, ale teraz gra mało. No to jest mój standardowy odnośnik do Mikołaja. No fajnie. A on do mnie mówi, zawrzyj ryj. Nie ryj, no pysk. Ryj też, pysk. No. Albo morda. Także spoko. Co tu się dzieje? Tu nie wolno, bo to się prąd marnuje. Nie, coś będzie. File number 15. Interview with Detective Sebastian A Castellanos. to ja tam siedzę. Detective, could you Nie, please to tell me się about that day nie at Beacon Mental Hospital? I told you 10 times already. Let's go through it one more time. This is more like an interrogation than an interview. Please. Detective. That's me. Flashback z telewizora. Ej, nagle się drzwi pozamykały. W ogóle się jakoś kolory zmieniły. Co to oznacza? Nie wiem. Że tu mogę chyba coś podnieść, nie. No Coś ja- powinno z tej wyskoczyć, to by było słabe mega. Nie mogę teraz wyjść stąd, A nagle z buta nie umie walnąć tak, żeby rozwalić, no nie? ale... No nie, No. może tu. No kopnij. Nie może kopnąć. No i to jest... Teraz go boli nóżka. A tu my byli. A może musisz jeszcze raz ten telewizor pyknąć? Czekaj, może... Coś jest, coś jest! Coś tam widziałam, Mikołaj, przysięgam, coś tam widziałam. Kurwa Daria, to był cień postaci. Ja pierdolę, przestań mnie stresować. Nie idzie telewizora pyknąć. No nie mogę stąd wyjść. Czemu to imię tak bardzo nie pasuje? Sebastian. Bo on w ogóle nie wygląda z ryja, jakby był jakimś Hiszpanem. On wygląda normalnie. Jakby był jakimś Johnem. A weź idź tam bardziej w prawo. Nie to prawo. Tu? Nie. A mówię ci, że tam coś było, ja to widziałam. Był cień tutaj Nie. na tle tej lampy mój, jak się właziło. Tam do kuchni idź. Gdzie do kuchni? No tu. Tu? No ale tu nic nie ma. To ja nie wiem, co myśmy... A może rozwal telewizor? Nie mam nabojów. No nie da się. Chyba epilepsji można No i ja faktycznie teraz nie dostać. wiem, co my tu zrobimy. Wie ktoś co zrobić? Co to za gumiś? Jaki gumiś? A może on mówił o mnie, bo mam fioletowe włosy. To nie wiem. Niech ktoś napisze, gdzie mam iść. Nie wiem, ale stresuje mnie to, że nie możemy wyjść. Dwa nazwiska. José Arcadio Morales. Hiszpański, nie, kubański pisarz, eseista. Ja zaraz kończę grę przez to, że nie umiem z domu wyjść. No bez jaj. Koniec gry. No to szybko. A może mam usiąść w fotelu? Nie. A może coś na A półkach? może światło? Nie. Też nie. Nie. Zepsuliśmy grę pod telewizorem. Walnij w drzwi. No nie, no. A coś tutaj O. jest. O, kto tego? To fajnie.
Aha. We had a call. Something happening at Beacon Mental Hospital. We went in. But it wasn't the hospital. It was somewhere else. Kurwa, takie mieszanie w That's mózgu what you teraz. saw. My story's not gonna change, damn it. It was like hell in Puścicie there. Muszę mnie to już. się... A whole other ten. world. And this all took place Też to at the wcześniej hospital. widziałam. I just Daria, said it. uspokój dzidę. Jesus, Ja nie can't mam you dzidy. To understand? uspokój I co tam masz. understand that you've been under considerable stress. Ja też That żyję was w the dużym counseling stresie. they made me do after. Kurwa. Teraz do telewizora. Coś klupło. Po co ja do tego domu właziłem? Trzeba było iść do celu proste. Mówiłam. No niestety, o. Ale ma... ten... Wietnamy. Oszukaj oknem wyjść. Jakby to było normalne A może życie... musimy... Może musimy iść do tego po... Kran leci. Nie wiem. Będzie mi się coś śniło pewnie. Dzisiaj. It was just a fever dream. A figment of your imagination. It wasn't a dream. I was inside of a killer's mind. It was as real as you are. That may be. But what good is it to hang on to this version of reality? Perhaps if we disabuse you of this notion, things will go more smoothly for you. Was he just head shrinking me, or did he know something I didn't? Czyli rozumiem, że w pierwszej części on siedział w mózgu jakiegoś psychopaty. To w sumie jest ciekawy pomysł i łatwo rozwiązuje wszystko, co się dzieje. Nikt nie zadaje żadnych Uważaj, pytań. bo coś wyskoczy. Kurwa, to odwracanie jest takie A co jest napisane na ścianie? Zaraz, czekaj. Coś można wziąć? Nie. Dziwne, że tych butelek nagle nie idzie brać. Never forget Mama spaghetti. Nie mogę tu wejść. To tylko ta wersja rzeczywistości. Nie rozumiem, jak ta wersja rzeczywistości. No, napisy na lustrze to zawsze super pomysł. Muszę się You napić, bo mi cannot gorko. keep me here. Coś wyskoczy. Muszę uchylić, Rest in pepperoni. Ej, to ta gra musi być wciul długa, jak tu się włazi do jakiegoś domu i nagle się dzieje tyle rzeczy. No ja już nawet nie pamiętam, jaki jest główny wątek. Ja A już to się nawet zgubiłam. nie jest, kurde, cel główny, a miałem szukać głosu tej. A tu jest, mogę sięgnąć chyba na wózku się. Nie, coś tu jest. A! Dopiero Klisze. 2? Ej, by były ja, jakby się okazało, że to on jest tą dziewczynką. Beacon, Jak? Nie wiem, I jakaś taka can't be ten... back. Mózgocepcja. No, on nie powiedział, to niemożliwe. Nie wiem, co on powiedział, ale coś innego. Jakiś typ tam siedzi zajebiście. Czemu mi się zrobiło, kurde, obraz w takim formacie? Tylko 22 godziny? Taka długa! Ja pierdzielę. Ja myślałem, że tak na 8, 10 góra. Nie przywykłem że gry takie długie są w dzisiejszych czasach. A to pewnie będzie, że ja tu siedzę. I no niech mi oddadzą normalny format obrazu. Ej, siedzisz w jakimś morzu krwi, fajnie. A może to nie ja? Nie A wiem. zastrzel się. Muszę się zbadać. Nie, to ja chyba. Ja nie wiem, tak mi się wydaje, że to się okaże, że że on jest jakoś z tą córką połączony, że nie wiem, robią za machinę podtrzymującą cały ten i zaczęli się przenikać. No, tak właśnie. No to nie było opcji, żeby się coś nie stało. Ja wiem, ale się zamyśliłam o tych teoriach i chuj.
Nie the hell is going on? Ej, co to za typ? Jakiś bachor. Ten format to filmowy. Were those just No, memories? ale po co? Mama dzwoni. What do you want? Sebastian, are you alright? No, Your nie vitals bardzo w are porządku. spiked. You're about to go into cardiac arrest. I saw a beacon. Grechu też o tym myślałam, ale to by już zalatywało tak bardzo incepcją. Completely new stem. I don't know. But I know what I saw. God, I hope it doesn't happen again. It's bad enough in here already. I don't want to have to relive the past over and over. Mózg mamy. Place is trying to... Mess Harpun, with me. ale nie mam kuszy, a kusza jest Can't get przy tym distracted. aucie. Czerwony żel. Gotta find Lily. Okej. Dobra, chyba możemy już teraz wyjść. Tędy nie. Tu? Nie, nie wchodź. Nie da Tak się. się nie da dobrze. No! Ja jebie. Coś nas zaatakuje. O tam, o co to? Musimy go zabić. O co chodzi? A, to w sumie nie ma sensu zadawać pytań, to się w umyśle dzieje. Kurde. A co jeżeli jego córka naprawdę nie żyje, tylko organizacja go wykorzystuje poprzez halucynacje i wspomnienia o niej? To też byłoby zdziwienie. Kurde, nie wiem. Dolint, powiem ci, że to była jedna z pierwszych rzeczy, o której ja pomyślałam, jak tylko gra się zaczęła i że to tam tylko jest jakiś tam... No, że go okłamują właśnie, żeby on tam naprawił całą tą... Niklaus włączył teraz PUBG'a? Czemu PUBG'a? Całą tą machinę tego Całe- Mobiusa, czy jak to się Całe nazywa? te. Całe te, Boże. Boże, Mobius Boży. Mobius, Boże, tak dokładnie. Dobra, ja bym poszedł ten filmowy z pierwszej części. Tak, tam był taki format. I właśnie dlatego nie grałem w pierwszą część między innymi, bo gra na monitorze ma wyglądać normalnie, a nie jakieś cuda na kiju. No to jest to z nożem. Kurde, bym ją O, u góry coś jest do wzięcia. zażgał. Ona tak sobie będzie stała, to spoko w sumie. Ej, powiem wam, że ja tego... zakończę granie za jakąś chwilę. I bo mnie ta fabuła zaczyna ciekawić, ja muszę sobie jakiś skrót na necie przeczytać, co się działo w pierwszej części, żeby ogarniać. Ona chyba nie dednie na... Nie, ona nie jest na jednego. I teraz masz błąd, że... O ciulu. Kurwa. Co ona taka... No bij! Kurwa, fajnie wkupiło. Cześć, Kecu. Siema, Kysu. Ej, to tylko 15 zł kosztuje. 1K. A ty żeś nie chciał tego kupić. No bo ona była zdupiona strasznie. Źle się w nią grało. Ulepszona... O! No dobra. Bierę. A roślinka też jest. Co ty mi dałeś, banan? Siema, tuńczyk. Ale lamtuńczyk. A tu coś w tym może być chyba. Albo nie? Nie, w tym akurat nie. Jedlibyście... Kurde, Kycu, zaraz zobaczę, co tam rzuciłeś. Ja bym się w ogóle uleczył. No, mam tego sporo chyba. No mam 3. Armello jakieś. Armello. Dobra, dzięki, banan, rozdam. A, 0 pocisków. No to zajebiście. No miałem już nie wchodzić do domów. A to jest inny dom, nie? Chyba tak. Ale na szybkości. Lol, mam za dużo rzeczy, nie mogę No to już zbierać. nie lutuj tego, bo jesteśmy full. Ale ja bym chciał naboje. Mamy całe te. Właśnie kurwa, o lampka miga, to będą potwory. Kurwa, ale się wystraszyłem. Ale czego? No bo kopnął. Kalafior dla Niklausa. No ja nie lubię kalafiora. Nie. What's happening?
Jakaś dziewczynka wyskoczy, one zawsze są pojebane w tych grach. Dziennik kobiety. No, albo baba. Coś tu jest ze mną w domu, nie wiem, chyba nie chcę... It's freezing. Ja pierdolę. Ten byś jadł, aż by ci się klauchy trzęsły. Jakie klauchy? Cześć, Ala. Jaka Ala? No, Ala od tuńczyka, przecież McTraut i tuńczyk. No, Aha, to... no to siema. Nie wiem, w życiu tego niku nie widziałem. Już była tutaj kilka razy. No to sorry. No bo bez suba. No, dokładnie. Ala, jak ty możesz być dziewczyną tuńczyka, nie mając suba? Ja nie. Przestań tak robić! No bo ja tak rozładowywuję napięcie. Teraz jak ktoś wyjebie, Nie tak to się spinasz. już nie wystraszysz tak bardzo. Chyba. No nie, Ej, bo ja się tuńczyk, wczuwam. Weno dziewczynie kup suba. Dziewczynie suba nie kupisz. Ej, ja bym kupił Co jakbym... to za dziewczyna bez suba? No weź, wstydź się przed kolegami. Ja jakbym miał dziewczynę, to bym nie kupił suba. Zajebał shizlongiem od ścianę. To się wkurwił. Nie odwracaj się, kurwa! O! Ładnie śpiewa, coś się odjebie. No co się odjebie? Faktycznie. Dziwnie uciekł. What the fuck is happening? I gdzie ja zaś kurwa Nie. jestem? Jezus Maria, nie będę spała, ja nie chcę dzisiaj spać, gramy do 7, aż się zrobi jasno. Mikołaj, uciekaj. To jest cheat. It's coming for me. Uff, I gotta get out of here. Nie no, co ty tak przyszła sobie? sprytny gość. To jest flacha? Nie. Jak tu się do tej ściany robiło? O. Dobra, kurwa, mogłem tam nie włazić. Grałeś w to na VR? Nie. O. Ostatnio jeden gościu pierdolnął na VR-ze, dostał ataku serca, grał w horror, nie? Także idealna... O, ona przez drzwi przełazi, o! Nie, to nieźle. Nie, ja w ogóle się nie nadaję do grania na VR-ce, totalnie. Nie, na VR-ce spoko, w jakieś horrory takie w miarę tak normalnie mogę, Nie, w ale żadnych. w horrory na VR-ce bym nie pograł, no bo bym dostał zawału pewnie i jebnął. Ja mam problemy z ciśnieniem, ja się stresuję, ja już jestem zestresowany. Ja będę musiał jeszcze 3 piwa dzisiaj wypić, żeby zasnąć normalnie. Nie A mamy mam tyle. tylko 2, ale jeszcze mam flachę krupnika. Krupniczek z piwkiem było tak... Już mi się niedobrze zrobiło. Nie otwieraj tego, bo to tak śmierdzi, że to od samego smrodu idzie jakiś odruch wymiotny. Nie, co bym nie mogła czegoś takiego, bo ja ze strachu mam taki odruch wymiotny. I ja boję się, że... A mnie boli teraz tu, ale to nie serce, to może boleć. Boję się, że po prostu bym zapaskudziła podłogę, czy sobie buty, czy coś takiego. O kurwa, zapieprzyło. To moja żona. Fajnie stary o żonie gadasz. By jej przykro było. Też mi się tak wydaje. Potrzebuję karty. Pisze się Darii przez 2 i. Trupy oglądać. Ale ja nie, to jest co Kurwa. innego oglądać tam jakieś trupy i tak dalej, a co innego grać, gdzie wiesz, że ktoś cię goni i tak dalej. Tym bardziej, że ja się zawsze bardzo wczuwam w różne gry i ja przeżywam. A że człowiek umarł, no to co, nie żyje. No to jest inna sprawa. Ludzka rzecz. Ale Kycu, tam ktoś jeszcze zrobił błąd, a ja po prostu poprawiam ludzi z przyzwyczajenia. Kurwa, ja teraz jestem mega głodny, ja będę musiał coś zjeść jeszcze. No. Albo najlepiej jest, jak ktoś pisze do mnie Dariu, ja się wtedy czuję jak jakiś Pokémon Stariu i w ogóle tak sobie myślę, no fajnie. Totalnie tak mam. Dariu, wybieram cię. Ech. Chyba was pojebało. Mikołaj, ona tu przejdzie, uciekaj. No co ty dupisz, Daria? No nie mogę, no nie umiem kucnąć. No patrz, No to kurwa. umrzyj. O, Ale ona jest śmieszna. kurwa, cieszysz, dam pusero. Nie mów tak o niej, bo ona też przeżywa ciężkie chwile. Ja. No, aż mi się jej żal zrobiło. Znaczy kucnąć, nie w sensie Ten. że po śląsku i no po polsku. Jak to grać? Stresuje się. Migacz, ale przez krótkie i to wtedy ma sens.
No kurwy święte, jadę w Ale ją trzepocze. delirium clemens, na od wódki musiała umrzeć. Ej, tam musi być gdzieś karta. Co masz? A może ona się czuje po prostu samotna? Ale ja to wciuliłam. To musi być jakaś... Kurwa, jest karta. To jest karta? This To might jest get me karta. out of here. Dawaj ten szałot. W trakcie picia. Ja, albo się zakrztusiła. Widać, się świetnie bawicie. Znaczy, to nie jest taki horror jakiś, to jest taki horror a la Resident albo Outlast. On ma momenty, ale on nie jest Nie jakiś wychodź taki... tam, ona tam jest. Kurwa Daria, nie irytuj mnie. Co ci, ja ci po prostu dbam o to, żebyś Ja dobrze grał. muszę tu pójść, bo tu są drzwi do otwarcia. Dobra tam. Pa. I teraz kurwa karta platynowa, A i ona tam jest, i ona tam na nas robaki, czeka. buraki, kakaki. Lecimy. Tu mnie czeka... A tu jak z Dead Space'a. Głowa go rozboliła. Wspomniał sobie pojebaństwa z jedynki. Oj proszę. Ej, teraz mnie nie strasz, bo mi się chce siku, dobra? Nie To mnie nie Kurwa, wystrasz po prostu. Na tym dywanie już było dużo rzeczy, ale sikać na niego nie. What was that thing? Was that real or all in my mind? Ale w ogóle to jest pojebane, bo Coś to nie, leży na to nie stole. ma znaczenia, czy to się dzieje naprawdę, czy w głowie, bo jak im się dzieje w głowie i umrą, to i tak umrą. To co to za różnica? Co? Jeszcze raz? Mówię, że nie ma znaczenia, czy to się dzieje naprawdę, czy w głowie, bo mogą umrzeć, jak to się dzieje w głowie i umierają naprawdę wtedy. Znaczy, nie wiem jak ci na to odpowiedzieć, to co ja mam w głowie. Ja się nie umiem tego ubrać w słowa. Kurwa, dobrze, że człowiek jak ginie w śnie, to nie umiera naprawdę. To by było pojebane. No. Ale z drugiej strony, jakbyś robił te rzeczy, które robisz w śnie naprawdę, to mogłoby być spoko. Nie rozumiem. No, gdyby wszystko to, co robisz w snach, no nie, no. mogłoby się odbywać naprawdę, to z jednej strony byłoby spoko. Nie, no to według ceny, bo to by się wszystko działo wtedy. No właśnie. No. Fakt faktem, no, głupie by było latanie bez ubrań po No, bo ulicy. mi się ostatnio śni taki sen często, że się spawnuję w środku miasta i nie mam majtek i jestem w samej koszulce i skarpetkach i wszyscy ludzie się patrzą, a ja biegnę i się wstydzę. A jeszcze wcześniej mi się to samo śniło, ale że byłem w klasie w liceum. Nie wiem, ja przez ostatni rok podstawówki i 2 lata gimnazjum, no przez te 3 lata miałam autentycznie w kółko te same sny, które polegały na tym, że miałam jakby takie narzędzia do tortur prosto z piły i ja tym torturowałam moich najlepszych przyjaciół. I mi się praktycznie to śniło dzień w dzień przez bite 3 lata. I tak na zmianę, czy albo rodzinę, albo przyjaciele mnie, ale ogólnie było ciągle krwawo, boleśnie i tak ten. Ale przyzwyczaiłam się i później mi się dobrze spało. Także... Kurwa, kontrolować sny. A to ja, jak byłem mały, to potrafiłem prawie wszystkie sny kontrolować, a teraz już tylko czasami. Ja muszę iść do tego. Ja muszę iść do tego łysego. Tu. Mi się wydaje, że ta gra jest trochę sztucznie przeciągnięta przez to wszystko, że tu jest taki pseudo-otwarty świat i ja na przykład muszę z punktu do punktu biegać i tu się robi tak zwany backtracking. Taki, Dolint, robi mówisz o powtarzalny. OOB? Fantomas, no w sumie nie. Ja to się takich rzeczy nie robię, bo ja raz dostałem paraliżu sennego i się potem bałem spać. Nic fajnego. Znaczy, no umrzeć od tego chyba człowiek... Wystraszyłam, ale to jest słabe. Nie no, w sumie na 2 hity, a tamten jest na 3 albo 4. Cześć, DN Ross. Wystraszyłem się, ale nie dałem po sobie poznać. Nie, wcale. Miałeś Zdusiłem. identyczną minę, jak ci dzisiaj powiedziałam, że musimy poważnie porozmawiać, zrobiło ci się to samo. A, dobra. Czy mokre sny kontrolowałem? No nie. No, one z zasady są takie, nie? Niekontrolowane. A kurde, i co, nie spodziewałeś się, że tak odpowiem? Ej, coś się rusza w aucie. To jest bzykalnia z Warsaw Shore. Co, miałem tutaj przyraz do mnie karzeł z obrazem Jezu, ufam Tobie.
A to ja nie miałem żadnych tam domienic, nie przylazło, tylko po prostu umysł się obudził, a ciało się nie mogło obudzić i się przestraszyłem bardzo tego. Przepraszam. Przepraszam, że czasem mam głos jak dziewczyna. Nie no, Daria straszy kurwa bardziej o wiele niż ta gra sama w sobie, nie? To jest fakt. Wiem. Następnym Także razem to nie jest założę tak, że torbę to na nie jest głowę. tak, że nam jest raźniej razem, tylko ja się boję bardziej przez to, że Daria siedzi obok. Okej. Następnym razem z torbą. Ale to i tak będziesz się drzeć, to co to zmienia? No nie wiem, ale bez ryja. Kurwa, mam tyle tych roślin, że mógłbym ogród. Mógłbyś zostać ogrodnikiem. Kurde, i to jest źle zrobione, ja cały Jest. czas klikam ten mode. Tu się ktoś gapczy na mnie niby. Z torbą w buli. Dobra, to ja już pójdę. Uciekaj, uciekaj. No i chuj. Ale mi stamina szybko wlazła. Właśnie No. auto. Właśnie. O kurwości! Ile tam ich idzie! Kurwa, nie mam tyle nabojów, żeby walczyć! Mam nadzieję, że oni są Nie, martwi. oni wstaną. A tu nie wejdziemy. Jak to? No bo jest założona O, blokada. kurwa. Schowaj się po prostu za autem. Turbokryjówka. Dobra. Tym razem się udało. A tam coś można wziąć, ale on pewnie wstanie i ten też. No na 100%. Ej, może wróćmy do głównego wątku. Nie, ja chcę wrócić do tego typa i spisać sobie grę, tylko tu się nie da wejść. A spróbuj zhakować ten czytnik. Czekaj, tu coś jest w ogóle Co to jest? Elektryczny bełt. A to takiego nie miałem jeszcze Nie. nigdy i na normalne. Nie, nie da się nic z tym zrobić. Nie można jakoś wybrać jako broń czy coś? Nie. No i ja. Nie wiem, ja bym spróbowała kiedyś. Nie, to potem człowiekowi się głowa psuje i... A to już nie jest zepsuta? Okej. No jest, ale może być zawsze bardziej. Niby opuszczenie ciała się widzi samego siebie. No tak, znaczy to... Nie wiem na jakiej zasadzie to działa w sumie, no. No to tak jak w śnie na przykład się jest w swoim pokoju można być i to polega na tym po prostu jak dobrze żeście zapamiętali to co jest naokoło was. To wtedy będzie odtworzone... O kurwa, tam ktoś... A nie dam się nabrać na takie coś. Nie ma opcji. Tu coś mamy. I tam coś jest jeszcze. Ja nie mogę. Ej, tam był jakiś klucz. Czekaj, są rzeczy. O, ile części mam, dobra, gdzie był klucz? Na tej, tutaj. To jest butelka. Nie, w śmietniku. Znaczy było z badań, no ale... Było fajnie jakby losowo mu coś mogło rękę udupić na przykład. Musisz kuszą z elektrycznym bełtem w tą skrzynię strzelić. Dobra, ale ja nie mam kuszy z elektrycznym bełtem. No bo myśmy po tą kuszę szli i nie doszli. Ale tu się nie da inaczej wejść w ogóle? A to jest w ogóle te miejsce na pewno? Bo one coś... Chyba... Przecież jak ja wyłaziłem, to tam był kościół naprzeciw. A tu nie ma nigdzie kościoła. To nie jest te miejsce. Zaraz. Komputer, wejście do szpiku, zbrojownia? Nie. Dziwny sygnał? Nie. Transporter? Nie. No tak, To ten jest to. Nie, To transporter. jest tu, ekspres do kawy. Tak, ale w tym transporterze... Tam jest kusza. Kusza. No. Tylko, że tam są te typy, co mnie gonili. Kurde, miałem... Ej, przyszedł mi e-mail z Loot Crate'a, No. żebym dała im feedback odnośnie Loot Crate'a, ale ja Loot Crate'a nie dostałam. No to daj im feedback, żeś go nie dostała. Będę musiała tam napisać jutro chyba maila. Aż go głowa rozbolała. LOL! Ej, to jest niesprawiedliwe, ta baba się pojawiła. Wejść do auta. Nie idzie wejść do auta, idzie wejść na auto. No i pa. Ej, to może... Nie wiem. To już jest przegięcie pały, jak ona się może w losowym miejscu pojawiać.
trochę jak ten. Dokładnie tak jak pisze Matejna. Trochę południca i tak dalej. Myśmy tu byli. To jest swój rzeczy. Ty nie wstawaj, typie, ty leż. Po co? Po co to było? Tutaj Dobra, suplet jutro sobie napiszę do taką maila, kulturystów. spokojnie. Baba jest tylko w jego głowie. No właśnie, ale jak mnie zabije, to umrę naprawdę i taka sprawiedliwość. A i ten ptak jak kiepsko zrobiony na górze. Czemu? Nie wiem, nie podoba mi się. Wygląda Nie, sztucznie. normalnie dość akurat. A to idzie rozdupczyć. Sny, no sny to... No to... szału nie ma, no. No to dzięki sny. Są super. Ale no na przykład, kurde, nie wierzę, że wszystkie sny idzie zinterpretować jakoś. Na przykład jak wam się, w sensie, nie wiem... Jak mi się na przykład kiedyś śniło, że oglądałem pociąg, który przejeżdżał przez most i na torach były takie wielkie bele z siana i cały czas się pojawiały i pociąg je rozwalał. To co, to też jest coś zakodowane w Nie wiem. psychice? Mi się śniło, że byłam dziwką, także... A to był jeden z bardziej realistycznych snów z drugiej strony. Ci tu wstaną na stówę. Kurwiorze. Może... Mu się oczy świecą na czerwono. No, tak. Ja mam pragnienie widocznie jeździć pociągiem. Znaczy, kiedyś chciałem być kolejarzem. Ale chwila. Ja byłam kryptodziwką, bo pracowałam dla FBI, żeby zdemaskować Alfonsa. Także to nie tak do końca. Sny trzeba interpretować na odwrót. Znaczy powiem tak, ja tam bym snów w ogóle nie interpretował, no. Ja na przykład jak się nażrę na noc czegoś ciężkiego, to mam 100% pewność, że będą mi się śniły głupoty, no i to jakby nie interpretowałbym. Albo jak na przykład dużo o czymś myślę przez dzień, albo jakiś tam jest motyw, co się przewija, no to też szansa rośnie, że się będzie śniło. No i to bym jakoś nie tego. O, witam wszystkich od Bunga widzów. No pewnie, że byłam w dobrej sprawie. Kurwa, co to tak daleko jest? A tu idzie zebrać te kurde? Był się spodziany z Masterchef. To naoglądał się Strongmanów i Masterchefa i tyle. Jeszcze mi się kiedyś śniło, że byłam córką Izaka od CS-a i on mnie tak bardzo szkolił, żebym była dobra w CS-a, że wyglądałam jak Quasimodo i miałam takiego wielkiego garba i takie powykręcane palce i tak dalej. To było straszne. I jak nie zrobiłam headshota, to mnie bił klawiaturą po głowie. Niklas nie chce jeździć pociągami. Dobra, ale mi się ten sen śnił jeszcze zanim się najeździłem pociągami. Kupa naszego mózgu. O, to w sumie jest dobre, no bo to wyrzucanie jest tego, co po głowie łazi za dnia w nocy, no. Okay. To jest według mnie dobra deskrypcja. Patrzcie, jakie mądre słowo. Deskrypcja. Ola bez suba! Kurwa z buta. No. Do Onila wchodzi kulturalnie. Dobrze, tylko tak, ale bolało. Onil kiedyś na pewno umrze. Siema Onil. Dolind, ja już widziałam pierwszy odcinek, super mi się podoba serial. I to jest tak bardzo powiązane z moim kierunkiem studiów. Także fajnie. Dobra, dawać tutaj te... Kupię, obiecuję, dobra. Nie można mnie teraz straszyć. Że sny są polem eksperymentalnym mózgu, żeby przygotować na realne problemy w życiu? Nie wiem. Dobra, chyba do strzelby wolałbym sobie stworzyć więcej naboi. Mhm. Mogę jeden? Ale to jest chyba taki...
Nie wiem, tu mogę więcej, to chcę dużo. To chcę max. Fajny horror? Kurde, nie wiem, pooglądajcie coś ładnego, a nie horrory. Dobra, i ja mam 190 i mogę tę siłę ognia bym zwiększył w strzelbie i w pistolecie. To są ważne rzeczy. Co jeszcze raz? Zwiększyłbym siłę ognia i w strzelbie i w pistolecie. I tak też zrobię. Okej. No Ja i bym zostało zwiększyła 10. przeładowania, dlatego że ten ziomek jest w cholerę. Nic. No to już 50 kości niestety. A tu coś 40, 30, 30, nie stać mnie. Tak, American Horror Story to Horror Story fajna seria. Też mi się podoba. Ja w ogóle bardzo dużo seriali oglądam. Znaczy bardzo dużo to jest eufemizm. Ja właściwie ciągle coś oglądam i tak trochę jestem uzależniona. Gówno śniłak, opornik na pole. No jest taka opcja. Dobra, ja tutaj zakończam nagrywanie tej gry. I powrót do niej nastąpi, jak poczytam sobie o jedynce, bo jest spoko i może nawet... Dobra, nie będę rzucał słów na wiatr, że ją przejdę. Ale, kurde, cięcie.